אין די מיט ניינציגער יארן פלעג איך מיט מיין פריינד אהרן שווארצמאן, אן אמאטאר אין קינא און א גרויסער אנהענגער פון אידיש, פארן כמעט יעדן פרייטאג פון ירושלים קיין תל אביב זיך טרעפן אין בית לייוויק מיט די אידישע שרייבערס. אזוי זענען פילמירט געווארן די מאנאלאגן וואו די שרייבערס דערמאנען זיך אין זייער לעבן און באטראכטן זייער שאפונג. לאנגע יארן זענען די צענדליגער טאשמעס געליגן אויף דער פאליצע, ביז ס'איז געקומען די צייט און מעגליכקייט די זעלטענע מאנאלאגן ארויסצוברענגען פאר אן עולם. יעדער פון אייך וועט אוודאי געפינען אין זיי אזוינס וואס אים אינטערעסירט עס מער. אבער אונזער צוועק איז קודם כל צו אינספירירן אייך זיך ווענדן צו די ווערק און ביכער פון אידישע שרייבער, אן אנגעזעטיגטער קוואל פון אידישן קיום אין מזרח אירופע, און דערמיט וועט איר אויך פארלענגערן דעם אנדענק פון זייער גרויסן שאפערישן אויפטו. איך בין געקומען אהער מיטן שרייבער יחיאל שרייבמאן. ווי ס'איז געווען די שטעטל ראשטשע, ווי איך האב עס א נאמען געגעבן אין מיינע ווערק, און ווי אפיציעל האט עס געהייסן וואדראשטשע. אט דא איז געווען די מארק גאס. דא האבן מיינע עלטערן, מיין באבע און זיידע און אפשר מיין אור זיידע געוואוינט. אט דארט אין עק. אט דארט איז געווען אונזער שטיבל. א גאנצע ריי שטיבלעך, איין שטיבל אין אנדערן, קלייטן און קלייטלעך אין יענער זייט און אין דער זייט. אזוי פלעגט מען טאקע רופן די גאס, דער מארק. לעבן דניעסטער זענען געשטאנען די דריי שילן, די ראשטשעווער דריי שילן, די קלויז, דאס בית מדרש, און די גרויסע, די גרויסע שיל. דארט לעבן דיין'ס געסל איז געווען א קליין שילעכל, מען פלעגט עס רופן דאס אריסטאקראטישע קלייזל. עס איז געווען זייער א שיין שטעטל, א שיין שטעטל, א געדיכט שטעטל, א פרייליך שטעטל, און און א ארעם שטעטל אין דער זעלבער צייט געווען, און איז ליידער איצטער אינגאנצן נישטא. פון וואנען הייבט מען אן? פון אן אנהייב פארשטייט זיך. וואו איז דער אנהייב, אויבן צי אונטן? וואו לייגט מען אוועק דעם ערשטן שמיר מיטן פענדזל? א לענגער פאסיקל אין דער לענג, א קירצערס אין דער ברייט, צוויי איבערגעקרייצטע פאסיקלעך ביי דער זייט, א טיר און א פענסטער. מיין טאטן האב איך חוץ אלעמען ליב געהאט דערפאר ווייל ער האט נעבעך יונגערהייט געהאט אן אלטע פארטרויערטע נשמה. אויף זיין פארגעלטן שטערן איז אן א צאל קארבן, פאסן, קנייטשן און קנייטשלעך, און אין יעדן קנייטשל באזונדער דער גאנצער צער פון דער וועלט. איי א וועלט, איי א קרומע וועלט. און זעלטן זעלטן פרייט ער זיך, שמייכלט, לאכט. מיין מאמען האב איך ליב ווייל זי האט אלטערהייט א יונגע נשמה. זי האט ווייס ווייסע האר, נאר זי באהאלט זיי נישט אונטער קיין שייטל, ווי אמאל אירע גאלד לאקן. ביי א משפחה שמחה. זעצן זיך אויס ארום א לאנגן צערוקטן טיש אלע אירע זין און טעכטער, אלע אירע איידעמס און שנירן. זי זיצט אויבן אן, יום-טובדיג פארפלאמט. נאר פלוצים טוט זי זיך מיטאמאל א דריי אויס, טוט עפעס אומרואיג א זוך לעבן זיך און שטילערהייט גיט זי א זאג, אוי וויי מיר! ביי די גרויסע צרות איז ער געווען און ביי נחת איז ער נישטא. אין מיין לעצטן ראמאן זיבן יאר מיט זיבן חדשים דערצייל איך וועגן מיינע בוקארעשטער יארן און טעג. איך בין טאקע אין בוקארעשט געווען זיבן יאר מיט זיבן חדשים. מיין ראמאן זיבן טעג מיט זיבן חדשים איז דער לעצטער ראמאן מיינער וואס איז נאך אין בוך פארם נישט ארויס, ער האט זיך נאר געדרוקט אין זשורנאלן, אפילו שוין אין איבערזעצונג אין רוסיש און מאלדאוויש, נאר אין בוך פארם אויף אידיש איז ער נאך ניט ארויס. אינטערעסאנט, איך וויל אייך וועגן דעם ראמאן דערציילן אביסל, ווייל אין קיין בוך וועט מען אים נישט קאנען ליינען, ער איז נאך דערווייל ניט ארויס און איך ווייס נישט צו וועט ער האבן דאס גליק ארויסצוגיין. ער איז שוין געווען אגב אין מאסקווע אין זאץ מאלט איך שוין געזאלט אריינגיין און זיך אפדרוקן, נאר פונקט אין יענער צייט האט זיך אלדינגס געענדערט, דער פארלאג סאוועטסקי פיסאטעל וואס פלעג אין מאסקווע ארויסגעבן פינף ביכער א יאר אידישע, האט אויפגעהערט ארויסצוגעבן אידישע ביכער, ביים אנהויב האט עס געהייסן עקאנאמיש לוינט נישט, דערנאך האט זיך דער פארלאג אינגאנצן פארמאכט, און עטליכע ביכער וואס זענען שוין געווען אין זאץ האט מען ממש פונעם זאץ ארויסגענומען און זיי אפגעגעבן די מחברים אויס אויס אידישע ליטעראטור אין ראטן-פארבאנד. און דאס נישט נאר דערפאר, און אפשר טאקע דערפאר, ווייל אויב ס'טוט וויי, אויב מ'האט א ביס געטאן, ווערט עס ליבער. דאס האלט איך איז מיין בעסט ווערק. יעדנפאלס מיין בעסט אווטאביאגראפישס ווערק. אין דעם זיבן יאר מיט זיבן חדשים האב איך עטליכע ליניעס. קודם כל א אינטימע ליניע צווישן מיר און מיין ערשטער פרוי אולגא, א זעהר לירישע, כ'וואלט געזאגט א דענקמאלערישע דער פרוי אולגא. די צווייטע ליניע, ניין, אין דער אינטימער גייט אויך אריין אויך מיינע עלטערן וואס זענען געקומען קיין בוקארעשט, מיינע ברידערלעך און שוועסטערלעך, דארטן איז דא אסאך קאפיטלעך געווידמעט זיי. די צווייטע ליניע איז דאס אידישע טעאטער דעמאלט אין בוקארעשט פאר די אלע יארן, ווייל איך האב אין אידישן טעאטער געארבעט, כ'האב געארבעט אלס סופליאר, כ'פלעג אויך איבערזעצן, צי פארריכטן, נאר מערער אלס סופליאר. נו, סופליארן איך שעם זיך היינט נישט מיט מיין דעמאלטדיגער פראפעסיע, בפרט אין רומעניע, ס'איז באוויסט אז דער גרויסער רומענישער דיכטער עמינעסקו איז געווען א סופליאר, און דער גרויסער רומענישער קאראדזשאלע, א גרויסער גרויסער שרייבער, איז אויך געווען א סופליאר. נו, ס'גייט נישט אין דעם. איך האב דאס דעמאלט נישט געטון פאר יחוס. איך האב עס געטון ווייל קיין אנדער פרנסה האב איך אין בוקארעשט נישט געקאנט געפינען. די טעאטער ליניע גייט דורך די דער אידישער טעאטער, דער דעמאלטדיגער דער בוקארעשטער, איז די צווייטע ליניע וואס גייט דורך אין דעם ראמאן. די דריטע ליניע. די דריטע ליניע זענען די אינגלעך און מיידלעך. אי אינגע שרייבער, אי אינגע טוער וואס פלעגן קומען צו מיר אין שטוב, מיין שטוב איז געווען א אפענע פאר דעם דאזיגן אינגווארג, אינגווארג וואס פלעגט קומען פון טשערנאוויץ קיין בוקארעשט, איז דער ערשטער וועג געווען צו מיר און ביי מיר פלעגן זיי שלאפן און איבערזיין פון ראשקע, פון בעסאראביע, דאס איז די דריטע ליניע וואס גייט דורך דורך דעם דאזיגן ראמאן. און דער סאמע די סאמע עיקרדיגסטע אין ראמאן איז ווי אזוי איך בין געווארן א שרייבער, אזוי איך בין אין יענע יארן געווארן א שרייבער. נאך א ליניע זעהר א וויכטיגע גייט דורך אין ראמאן, דערצייל איך וועגן אסאך בעסאראבער אידישע שרייבער, גאנצע קאפיטלען ווידם איך. ס'איז געווען א שרייבער אהרן נאקניצער וואס האט געליטן, האט אנגעשריבן א בוך און איז פאר דעם בוך ארעסטירט געווארן. דאס בוך האט געהייסן עוואנגעלישע מאטיוון, אבער אין די דאזיגע עוואנגעלישע מאטיוון האט ער צווישן די שורות דורכגעשמוגלט, אזוי צו זאגן, סאציאלע לינקע מאטיוון, און דאס איז נישט געווען געפעלן, און מ'האט אים פאר'מסר'ט, און די גלחים, די קעשענעווער גלחים, האבן אויסגעארבעט אז מ'זאל אים דערפאר איינזעצן, און מ'זאל אים משפט'ן, און אזוי ווייטער. מיין ראמאן באשטייט פון 49 קאפיטלעך, פון זיבן מאל זיבן. כ'האב מיך צוגעטשעפעט צום צו דער ציפער זיבן, זיבן יאר מיט זיבן חדשים, זיבן גרויסע קאפיטלען, זיבן קאפיטעלעך אין יעדער קאפיטל. דער ליינער באמערקט עס אפשר נישט, ס'איז נישט קיין קאפריז, דאס זיבן איז עפעס דא אין אידישן פאלקלאר, די ציפער זיבן. מאנגער האט ליב אסאך מאל צו זיבענען, און אינטערעסאנט איז אז אויבן הייבט זיך אן די ראמאן נאך פסח באלד און ענדיגט זיך שבועות, 49 טעג, די טעג פון ספירה, די ספירה טעג, און 49 קאפיטעלעך. איז אהרן נאקניצער ווידם איך א גאנץ קאפיטל, דריי קאפיטעלעך. א קאפיטל ווידם איך הערץ ריווקינען, א קאפיטל ווידם איך צבי צעלמאן, געווען אזא דיכטער אין בעסאראביע. זעהר א טאלענטירטער, בכלל איז עפעס פארגעקומען מיט אים טראגיש. די גוטע צייטן האבן זיך אנגעהויבן אין אַכט און פֿערציק, נײַן און פֿערציקסטן יאר, און מען האט שוין מורא געהאט אפילו צו שרייבן דעם אייגענעם טאטן א בריוו ערגעץ וואו, אזוי אז מיר האבן איבערגעריסן אונזערע באציאונגען, אונזער קארעספאנדענץ. און פון דעמאלט אן ווייס איך נישט וואס מיט אים איז פארגעקומען. שפיל דו קלעזמער מיר א וואלאך, געלט מזומן אט דא צאל איך, און די פויקער פויק בים באם, היינט איז חגא, היינט איז חרם, אוף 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 זשאלי, אוף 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 לוף לוף לוף. ס'האט דער ווינט געפאטשט געשמיסן די צנצנת מיך געביסן. זון געברענט מיך און געבראטן, נישט קיין ווענט און נישט קיין שאטן, אוף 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 זשאלע, אוף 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 לופ לופ לופ. זעליג בערדיטשעווערן האלט איך פאר א גרויסן דיכטער. נאר דעמאלט אין יענער צייט איז די עליטע, אזוי צו זאגן, די שרייבער עליטע, די בוקארעשטער, האט נישט גאר שטארק געהאלטן פון זעליג בערדיטשעווערס שרייבן. פאלקסטימלעך, עפעס צו פראסט, איך ווייס וואס, יעדנפאלס זאל זיין טרובאדור, נאר נישט דיכטער. און ער האט ביי זיין לעבן אפילו קיין איין ליד זיינס ניט געזען אפגעדרוקט, כאטש די לידער זיינע זענען שוין געווען פאפולער, מען פלעגט זיי שוין זינגען, ווייל ער האט אליין אי געשריבן די טעקסטן, אי ער האט אליין פארפאסט די ניגונים, די מעלאדיעס. געווען זייער א אינטערעסאנטער מענטש. אז מען גיט זיך היינט א ריר צו צו זיינע לידער, וואס זינג לידער, איך ווייס וואס, זענען שוין געווארן פאלקס לידער. נאר אז מען גיט זיך א ריר צו, זעט מען ווי וואס פאר א גרויסע פאעזיע ס'ליגט אין די דאזיגע פאלקס לידער, און וואס פאר א גרויס מייסטערשאפט, און ווי אזוי ער האט אידיש, ער איז דער איינציגער, דער בעסטער, ווי אידיש אנטפלעקט זיך בעסאראביש, ווי מען זעט אז ס'איז דא א בעסאראבער אידיש. איך האב אויך איינגעפירט אין אידיש אזעלכע ווערטער ווי געסאמעוועט, השזת, געסבורדעט, מיט א ווינען-קאש. נישט אזוי גרינג. נישט אזוי גרינג. ווייל איך האלט אז יעדער שרייבער דארף אינזינען האבן אט אט די לאקאלע ווערטער וואס זענען ביי אים גערעדט געווארן אין זיין סביבה, אין זיין היים. פארשטייט זיך מען דארף האבן דאס געפיל און דעם חוש נישט צו פארמיסטיגן די שפראך, נאר יעדנפאלס דארף מען זיי אינזינען האבן. אפשר אוועקלייגן דעם ערשטן שמיר מיטן פענזל אונטן אין אנדערן עק געסל? אלץ איינס. אלץ איינס. דאדיע ברוך מרדכי'ס איז א שניידער, א טאנדעטניק, א דארפס שניידער. ער באנייט און באקליידט גאנצע דערפער ארום ראשקעוו. ראשקעווער לצים האבן ליב צו חכמה'נען, פלעגט מען פון זיי הערן. דאדיע ברוך מרדכי'ס, איינס צוויי. טוק טוק אויף דער מאשין, ביז ער שטעפט אפ די צווייטע פאר הויזן, זענען שוין די ערשטע פאר אויסגעפרעסט אונטער דאס זיינע. קיין קראק מאכט ער נישט, צוליב וואס דארפן הויזן א קראק? און אז ער מאכט שוין יא קראק, שטעלט ער אים אוועק הינטן, נישט פארנט. נו, די בעסאראבער גרופע, די גאנצע בעסאראבער גרופע, איז אין פערציגסטן יאר ווען בעסאראביע איז פאראייניגט געווארן מיט סאוועטן פארבאנד, איבערגעפארן קיין בעסאראביע. אין בוקרעשט האט מען זיך דעמאלט אנגעהויבן שוין פאשיסטישע שטימונגן. מען האט שוין געזען אז איבערן קאפ הענגט דער גרויסער אומגליק, עס פלעגן זיך שוין דרייען אויף די בוקארעשטער גאסן היטלעריסטישע אפיצירן, אזוי אז קיינער פון די בעסאראבער איינוואוינער דעמאלט אין בוקארעשט, כמעט קיינער, זענען נישט געבליבן, און די גאנצע בעסאראבער אידישע גרופע, שטערנבערג און אלטמאן, און די אינגע, סאקציער, יקיר, און ריבקין, און איך בתוכם, און צילמאן, און אקוויצער. און אלע אנדערע וואס האבן זיך דעמאלט געפונען אין בוקארעשט האבן זיך אומגעקערט קיין בעסאראביע. נו, דאס ערשטע יאר אין בעסאראביע איז בכלל געווען עפעס אזא נישט קלארס. איך האב דווקא יא אנגעהויבן מיטארבעטן אין קיעווער, אין דער קיעווער צייטונג דער שטערן. איך געדענק גראדע דעמאלט אין די ערשטע טעג ווען די רויטע ארמיי איז אריינגעקומען קיין קיין בעסאראביע, איז מיט דער ארמיי, זענען מיט דער ארמיי געווען אידישע שרייבער, איציק פעפער, אברהם גאנטאר, פאליאנקער. אין קעשענעוו איז געווען איציק פעפער. און איציק פעפער האט איינגעארדנט אין קעשענעוו א גרויסן מיטינג, האט ער אים אנגערופן, געווידמעט דער אידישער ליטעראטור. איך בין שוין דעמאלט געווען אין קעשענעוו. מיר האבן זיך מיט אים באקענט. ער האט אפילו מיר געזאגט אז ער האט געהערט פון מיר. מעגליך ווייל כ'האב מיך געדרוקט אסאך מאל אין ניו יארקער זשורנאלן וואס זענען געקומען קיין ראטן-פארבאנד. ער האט איינגעארדנט דעם גרויסן מיטינג, איך האב מיך באטייליגט אין דעם דאזיגן אויף דעם דאזיגן מיטינג, און דערנאך האב איך אנגעהויבן מיטארבעטן אין שטערן. נאר בכלל איז נאך דעמאלט נישט געווען נאך דעמאלט נישט געווען קלאר וואס און ווער און ווען וועט אמאל אין קעשענעוו עפעס זיין. די צייטונג אונזער אונזער צייט האט מען פארמאכט ווי אלצדינג וואס איז דעמאלט געווען פון פריער האט מען ליקווידירט. און אננעמען עפעס נייעס איז נישט געווען קיין מעגליכקייטן. די גאנצע גרופע האט מען אונז אנגעהויבן מאכן שעפערישע אוונטן אין שרייבער פארבאנד, אויף אז מען זאל אונז אנהייבן ארייננעמען אין שרייבער פארבאנד, און מען האט נאך באוויזן אריינצונעמען משה אלטמאן דעם ערשטן און מיך דעם צווייטן. דאס איז פארגעקומען ממש פאר דער מלחמה. מיך האט מען אריינגענומען דעם זעקסטן יוני. משה אלטמאן, פינף מענטשן. משה אלטמאן האט מען אריינגענומען פריער מיט א צוויי וואכן, אויך פינף מענטשן. צען מענטשן פון בעסאראביע האט מען דעמאלט באוויזן אריינצונעמען, און צוויי אידישע און די איבעריגע מאלדאווישע, און ס'האט זיך אנגעהויבן די מלחמה. דאָס געסל הייסט אין ראַשקעוו דעם דיין'ס געסל. כ'זע תמיד דעם אַלטן דיין זיצן ביים פענסטער, איינגעהויקערט איבער אַ ספר, אָדער שטיין אין פענסטער, איינגעהילט אין אַ טלית, מיט אַ פאַרריסענעם של-ראש אויפן שטערן. אז ער באווייזט זיך אמאל אויף דער גאס, פארמאכן זיך אלעמאל אויף א רגע דעם אלטן דיין'ס אויגן. ראשקעווער חכמים פלעגן זיך קליגלען, אז יענקל דער דיין מאכט יעדעס מאל צו די אויגן, מחמת אויפן וועג אין בית מדרש אריין קען אים נאך חלילה אנטקעגן קומען א יונגע שיינע אישה. נאָר ראַשקעווער חכמים קליגלען זיך, אַ פּנים, נישט שטענדיק קלוג. ווער ווייסט, וואָס דער אַלטער ראַשקעווער דיין האָט אין זײַן געסל נישט געוואָלט זען מיט קיין אָפֿענע אויגן. און ס'האט זיך אנגעהויבן די מלחמה. נו, יעדער פון אונז האט זיך עוואקואירט. אויפן פראנט האט מען דעמאלט בעסאראבער, ווי איר ווייסט, ניט גענומען, כאטש מ'האט אונז מאביליזירט אלע, און מ'האט אונז אוועקגעפירט ווייט איבערן דנעסטער, און דערנאך האט מען אונז געזאגט, גייט, זוכט אייך אויס אייערע משפחות און מיר וועלן אייך דערנאך געפינען און וועלן אייך נעמען. איך בין געווען עוואקואירט אין א אוזבעקישן קישלאק. אונטער טאשקענט. אין דעם קישלאק האב איך געארבעט אין קאלכאז, כ'בין אפילו געווען אין א צייט בריגאדיר פון די עוואקואירטע, ווי ס'איז געווען אסאך עוואקואירטע, מערער ווייבער, איז געווארן דערפון א בריגאדע. ווייבער בריגאדע. כ'האב דעמאלט אנגעשריבן מיין ביכל דריי זומערס, און דאס ביכל מיינס איז ארויסגעגאנגען דערנאך אין מאסקווע. אלע האבן זיך עוואקואירט, און פון דער עוואקואציע, ווי איר ווייסט, האבן האט זיך די גרעסטע טייל אומגעקערט. מיר האבן זיך אומגעקערט קיין קעשענעוו. ס'לעבן איז דעמאלט געווען זייער א שווערס אין הונגער יארן. ארויסגעבן קיין ביכער האט מען דעמאלט נישט אזוי גרינג ארויסגעגעבן, כאטש דער אמת פארלאג אין מאסקווע האט זיך דעמאלט צעבליט דווקא, און פלעג אפילו ארויסגעבן אין א צייט יעדן טאג א בוך. ס'האט אנגעהויבן ארויסגיין א צייטונג אין מאסקווע, די אייניגקייט, ווי איר ווייסט. מיר האבן זיך אלע צוביסלעך געדריקט אין דער אייניגקייט. די שטימונג בכלל איז געווען דעמאלט א געדריקטע, אי מאטעריעל, אי מאראליש. ווי תמיד, דער אידישער שרייבער האט ווייניג געהאט גוטע טעג אין זיין אין זיין ביאגראפיע, דער סאוועטישער אידישער שרייבער בפרט. נאר פון דעסטוועגן האט יעדער איינער אין זינען געהאט אמת'ע ליטעראטור, הויך קינסטלערישקייט, אויף וויפיל ס'איז געווען מעגליך אין יענער צייט זיך צו באפרייען אזוי צו זאגן פון דער פון דער אגיטקע, אבער די אידישע שרייבער אין סאוועטן-פארבאנד זענען נישט תמיד געווען צוגעקאוועט צו דעם וואס מ'האט געדארפט און געמאנט. די אידישע ליטעראטור אין סאוועטן-פארבאנד איז געווען א אידישע, און איז געווען א נאציאנאלע אידישע ליטעראטור. נו, דערנאך האט זיך אנגעהויבן, האבן זיך אנגעהויבן די שווערע יארן, די שרעקליך שווערע יארן. נישט יעדן האט מען איינגעזעצט, נאר אפילו די וואס זענען געבליבן אינדרויסן זענען אויך מערער געזעסן ווי ניט געזעסן, נאך מערער, זיי זענען געליגן, ווער קראנק, ווער אין פסיכושקעס. איך האב נישט געטיילט דעם גורל פון לאגער, פון תפיסה, נאר ס'איז מיר געווען זייער שווער, כ'האב געהאט זייער שווערע יארן, כ'בין קראנק געווארן, נו, איך וויל נישט וועגן דעם קיין סך רעדן, כ'האב זייער אסאך געליטן, מ'האט מיך אויסגעשלאסן פונעם פאראיין. און אזוי ווייטער. יאקירן, ריווקינען און סעקציערן האט מען ארעסטירט. יקיר אין סעקציער האט זיך אומגעקערט אין זיבן יאר ארום צי אין זעקס יאר ארום. ריווקין איז געשטארבן אין לאגער. ריווקינס פרוי, עטעלע, פלעג אריינקומען צו מיר אין שטוב אריין, און זי האט מיר געליינט אסאך בריוו זיינע צו איר, און אירע טאגביכער אין שייכות מיט אים, און האט מיר אויך געליינט בריוו וואס האט איר געשיקט דער דאקטער פונעם לאגער וואס האט ריווקינען אפערירט, און ער איז געשטארבן אויף זיינע הענט. ס'איז עפעס טאקע ווי אזא ווי אזא מין מינוט פון שווייגן אויפן טויט פון די אלע אומגעקומענע און די אלע אומגעבראכטע און די אלע געשטארבענע פאר דער צייט. עס איז שוין שפעט, פיר מיך אפ אהיים, פיר מיך אהיים, אז קיינער זאל ניט זען. טאראראראראריאם, טארארארא טאראראראראריאם, טאראראריאם, טאראראריאם, טאראראריאם אייראראריאם, אראראראראריאם, טארארארא טאראראראראריאם, טאראראריאם, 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 דאראראם. ס'האט זיך אנגעהויבן דער פעריאד פון סאוועטיש היימלאנד. נישט אזוי גרינג איז געקומען איז געקומען דער מאמענט ווען מ'האט דערלויבט ארויסצוגעבן אין מאסקווע א זשורנאל, א זשורנאלעכל, דערווייל איינמאל אין צוויי חדשים. דאס איז געווען, איך קען אפילו אנרופן נישט נאר דאס יאר נאר אויך דעם חודש, דעם ערשטן אווגוסט 1961. אט דעמאלט איז ארויס דער ערשטער נומער סאוועטיש היימלאנד. איך האב געהאט די גרויסע זכי' מ'זאל מיט מיינע זעקס מיניאטיורן אויפעפענען דעם נומער. דער רעדאקטאר, ווי איר ווייסט, דער הויפט רעדאקטאר איז געווען אהרן ווערגעליס. אין נומער האבן זיך געדרוקט אלע אין זשורנאל, אפשר נישט אין ערשטן נומער, נאר אין צווייטן און דריטן האבן זיך געדרוקט אלע שרייבער פון גאנץ סאוועטן-פארבאנד, בתוכם אויך אלע וואס האבן געוואוינט אין בעסאראביע. און שטערנבערג איז געווען דעמאלט אין מאסקווע. און שטערנבערג איז געווען א גרויסער פריינט פון סאוועטיש היימלאנד. ער פלעג איבערליגן און איבערזיצן אין אין רעדאקציע. די קערניצע איזט שישמאנס קערניצע. שישמאן איז געווען א קאראימער. איז ער שוין פון ראשקע פאראויסגעפארן מיט א הונדערט יאר צוריק. נאר די קערניצע זיינע, וואס ער האט אליין, זאגט מען, אויסגעגראבן, איז געבליבן. די אייזערנע קארבע אין הילצערנעם קלעצל אויף דער קערניצע דרייט די קייט מיטן עמער אריין און ארויס מיט א מסוכנ'עם קוויטש. אין געסל הערט זיך דער קוויטש פון דערווייטנס יאמערליך, אוּ-אַ! אוּ-אַ! ווען איך וואלט געווען בכח, וואלט איך דעם דאזיגן קוויטש פון דער קערניצע אויך אוועקגעשטעלט דא צווישן די שטיבלעך. איך מיין אז יעדער פון אייך פארשטייט אליין וואס פאר א געפילן עס גייען איצט דורך דורך מיין געמיט. אזא שענער אוונט אין ירושלים. מיניאטיורן האב איך אנגעהויבן שרייבן פונעם ערשטן טאג אן, און איך בין שוין אין דער אידישער ליטעראטור אריבער זעכציג יאר. כ'האב זייער ליב די קערצע פארם, כ'האב זייער ליב אין ווייניג ווערטער אסאך געפילן און אסאך געדאנק, און דאס איז מיר נאכגעגאנגען די גאנצע צייט, אפילו ווען כ'האב געשריבן ראמאנען. מיין פאלק. איי, בייסן מיך די פינגער. איך וואלט דיר געוואלט, פאלק מיינס, א גוטן קניפ טאן. ס'איז דא פארוואס. נאר דאס לייב דיינס איז אזוי צוקניאפט, אזוי צוביסן, אזוי צוהרג'עט, אז פאר קיין קניפ איז שוין קיין איין גאנץ שטיקל ארט ניט איבערגעבליבן, חוץ די איינגעפאלענע באקן און די איינגעדארטע ליפן א קיש צו טאן. איך וויל אייך זאגן נאר אפאר ווערטער פארוואס איך גיב אזויפיל פלאץ אפ אין מיין שאפן, מיין היים-שטעטל ראשקעוו. איך האלט אז יעדער אידישער שרייבער דארף שרייבן וועגן זיין שטעטל וואס איז מער נישטא, דארף די שטעטל צוריק אויפשטעלן, מאכן עס לעבעדיג, אדער כאטש שטעלן א דענקמאל דעם שטעטל זיינעם. די שטעטל, דאס איז געווען די אידישע מלוכה'שאפט וואלט איך געזאגט, אין גלות. און די שטעטל איז אינגאנצן אומגעקומען, די שטעטל איז פארשניטן געווארן, און ס'איז דער חוב פון א אידישן שרייבער ער זאל די שטעטל זיינס מאכן לעבעדיג. דערפאר האט מיך אזויפיל, האט אזויפיל פארנעמען מיין מח, צייט, און מיינע געפילן, מיין שטעטל וואו איך בין געבוירן געווארן. דער טאָג טאָגט שוין אָן, עס קרייעט שוין דער האָן, די זון מיט דער לבנה טאַנצן שוין אין קאָן. טאַראַראַראַראַראַם, טאַראַראַראַ טאַראַראַראַראַראַם, טאַראַראַראַם, טאַראַראַראַראַם, טאַראַראַם, טאַראַראַראַם, טאַראַראַראַראַראַם, טאַראַראַראַ טאַראַראַראַראַראַם, טאַראַראַראַם, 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 טאַראַראַם. יאַראַראַראַראַראַם, טאַראַראַראַראַראַראַראַם, טאַראַראַראַם, טאַראַראַראַם, באַ-באַ-באַם, טאַראַראַראַם, יאַראַראַראַראַראַם, טאַראַראַראַראַראַראַראַם, טאַראַראַראַם, טאַראַראַראַם, טאַראַראַם. א ראשקעווער וועט אוודאי זאגן, איך וואלט עס דערציילט שענער. גערעכט. אלע ראשקעווער האבן א טאלאנט צו דערציילן. מען זאגט אז ווען דער מלאך הדמיון, ס'דא אזא מלאך אויך, האט אויף זיינע פליגל געטראגן דער וועלט א זאק מיט מעשיות, האט דער זאק זיך פארטשעפעט אין א שפיץ פון א שטיין אויפן ראשקעווער הויכן בארג, צעריסן זיך, און אלע מעשיות האבן זיך צעשיט איבער גאנץ ראשקעוו. העלפט מעשיות זענען אריינגעפאלן אין נעסטער, אוועקגעשווימען אראפ, צעהוידעט אויף די כוואליעס ווי פאפירענע שיפעלעך, איבערגעלאזט אין יעדן ברעג שטעטל דא אפאר, דארט אפאר. די צווייטע העלפט איז אינגאנצן געבליבן ביי די ראשקעווער.